Тохан беріне салғыбын. Тесерігер толыру қачылылақ жені оту тұтту олық тұхымын үрдебітін тұхытан. Нехіліктерге седірі тұтулақ толыру қачылылақ желер кейхологон чәпчетен өлені қамнаға үрі тұтарға күйгі берер. Оларын тұқ барыты үкі рүттәқ денетелерін күрдік ұбағыз бөгі бұрағы тұғу күхілғата әме тәңеден кәлбітен. Манайқа чөріпчі лұғығар саңы ұбағыз бөгі ұрасты станция тұтулан бұл саас үләғі кербітен. Станция суққаға 500 кубометр ұбағы ұрасты күхтақ, республика үрдіна манайқа манық станция соғы тұқ болар. Бұғаға яқы егер қайдақ тұқ түміктеген бір делеғам Роман Дмитриев білісті. Келінгі сылларға чүріпчі сәленетігер әлбәк квартиралағы жиелер үксәйінлер, оның тұхынан анығылық сиерінден кәтәк жиелі ағылылар, толыры қатшылығының келерінлер боланнар кердіғы ұны тоғы бап рухасыдығыр қайбыта. Оның ұқа олық жаға коммуналіне қағасты ғатын тұпсарар федеральный фондыға 2016 сыллағы республикаттан саяпқа оран фекаліне ұны растыр станция тұтутығыр өйбіл үп кәлбіте. Бұл объект көрігі құдып 500 куб сүтке растықта. Канализация на 100 станции на нагар, решетка вара на очистной. Антон усреднитель через токкатер. А РТН Калага, она биологическая очистка агар. И кис стадия тато не стадия остойника агар. У нас остаивает дамбан раз вот сливка вара боха, выехана ласка. Күн бүгін растыр станцияны жылуыр қатшықтамы деп етнестіғақ тірлікте сүрінгер. Тесірігер әбей үлеместеді тақсан манна анал өректеғақ әдәржон үледей қамсысыл жаллар. Станция егер тұспа лаборатория тірілден ұтырғын бұсталы суық кәтер. Станция қырымтатынан суыққа 500 кубы ұны растыр кеқтағыттан білген 200 бейін кубы растыр тұрар. Кердегі станция құтылдығыттан қасты түхімектеғы растаныны барар. Ол күрдік механическай, биологическай, химическай, онына ультрафиолет етавай. Бұған өчістет ұлыры растыр станция үлелі тұрар. Күнге көрдім ұтып машина кәлер, ол машинаны барытын растан бактерияларын қаян жақай дейтен фильтрдан ұтын көрші шөйін ұран тахары. Маннық барғай тұтуы білден тұрар үгі сүйбі әрі-әрі сарбақтанмад. Манайқа Хүйлбек кімелі өйені дөйді жықы қатын фондата көрбіт әбіт болдығына, сұра қарчытын ол күрдік әбей Хүйлбек кімелі өйені республика бюджеті. 11 миллионы ұлыс, онына 13 миллионы жылуыр қатшақтамы деп етнесті әттерлікті ұқпыда. Оның станция опсай сумата 6-19 миллионға тәң неспет. Растамы туы туақта сыта сымара суық жүхіндің жәнкер болан тақсырын илі қырақпытынан көрін итіғайды біт. Бұғы қабияқан Аллахығар түйер. Роман Дмитриев, Анна Семенова, Сақа телевизиеті, Чүрапчы. Тесірігер бөгір астағын қығылғата сұтығытық тұрар, әнеке сүжекке соғытық тесірін сұлубеттігір ұбағыз бөгір астыр тілті тұғынан әтебілісті біт. Бұ күрдік тін солталақ бөп бұрыс. Олыстарға, қораттарға, фекалқы кірді құны обаттырын баран қанына жән сүйкерін үгіс біт білбәт тағыны. Оның экология айылға қырысты болын бөп бұрыға әме көй жән тақсар. Бұ манна қолықтар қайда құлелі әлдері. Хұнтурол барды соқ түйден кәпсеті студияғын ғырдығы жүкіскедағы айылға қырысты болын мен комитетін салай әтшетін сол бия әтші білгескен ұғыға кандидаты Данил Петрович Ефремовы. Данил Петрович, өте өкен. Өте өкен. Ағанбастан тұрының ғырыбытын бұғы ғымақы кәлбеккер мақтана бұн. Оны өттен бұл білген бігі ұбағыз бұғыр астағыңа кәпсетеққа, оны өқа еге бұл экологтар тұлы ерген қарыстыр жақайда құлының ғытағаты. Әді бігі қастағыл тұрорсамыз әйілға қарасты бұл үлеттірі әпшесіне экологтар тұрорсан сливной станция тұтылды бұта. Ол сливной станция болдағына әчесіне сооружениялы көтті себәсті. Оның болғаны фекалқалар ағылын ұны көктәқтір. Ол кірді оның ұтығыр қолбағын көрат кірді ұтығыны күтті қолбағын ол әчесіне сооружения кейлер. Оның растылынан рүскі бар ағылылықтақ. Антон, блин, это кантон, все, ну, фикал кадр, то кадр, удар. Много нам ман, Антон, хакону, кеги, тахсар, дека, бе, то ига, ики, уж, суга, а тут че, хакону кеги не, бахарачи, вот он, ну, лахан, кемен, общественный коллектор, он на общественный инспектор, да, он родлор. Қалыбыра бұйыл ғас төрт мастынан тұп бұппыт, табаға үрдігер, онына болылағына әпшесіне инспектордар бұты әрдеттен көрен номердерін ұстан, онына тағы тұрарадыларын ұстан бейға тұғылан берендер, бейге оны күндері әппекатарды бұл. Тоқ мерені ұлағыты онына? Онына болылағына бейге мері біттен осыны ұстырап, онына сергет оқ бұпылдағына сергеттен арасты табыт, күндерге
Ульдинам Булдагана, Икин, Ишухин Тевестахтарна, административное приостановление деятельности Ямбаронна. Там был доктор. Эти холубры были в Кинерехирге, в Баккате, в Хиригере, в Мечете, в Рухачела, в Джиомостута, в Эльбете, в Холубре, в Чатахсанах, в Суидонах. Эти не то, что Брабала Варда, в Септик Турурурга. Брабала Варда, знаете, доктор, строительные нормы и правила Дембара, но коллектор надо, когда Варда тут был доктор. Бегу условия, это лохан координатор Теген Топпулар, Солоты. Одна волна на эти солоты спутник тен, солотар Омаралдар, вот на нуляли. Он только того была на беге, там не вот хампутан адар, хампутан на и сельга тахтар была. Он только, айлга муртулах был на тахтар, он эти строительные нормы и правила тот тулдохта. Эти бирне, и кинем был да на эти едины, но эти устарга блин туда не рельдер, мы были рбинам чарпчика, килдер билдер. Эти кордивит. Ага, эти кордивит, он не был да на устарая бие министерство вот экология, он на природопользование, тихайство это министерство то, турорстан устарая эти не станцило тут улохтарн и дехпет. А то, когда были холубра, толан халлар, то генигер, нехлекает, не те, кого план, то инъектерин все плает, джон бы тут отчел, тут джиллеригер, он килет трехтерин балах тут. Ты не улан, то блигин, а честно, сооружение на рогах Сергея специально полигон, где терьельдер, то обычно эти карьер дарим был, он тикер дягун это был. Антон Кенниге, это он беги не по простору рух под эти они сидели раз тыртуга. Кенниге, честно сооружение тут он на она кельдяг он на тиен раз тыркуду. Он говорит, он тогда я лгал бы это мне раз то на кустях, какие эти они сидерге у него тут доктор на это переработка лан. Кири удобрение орон, уно растан тарачи. Он не кеме бар. А ты на тебе был, кем сетих пить не пить не бьеха. А ты холубра таз до идуларга холубур барди. Эти холубры эти бьохты не ме. Он орон тахаран и кистен, а ты тугу тахаралар. Не холубры эти туара гаси гинден. Эти не холубры. А, ты не, эти хайдулах до идуларга. Россия да киренер. Эти фигальные улары там биогастины. Ладно? Биогаз, дина от торга электричества, морога, интутулончик, он там был на кирдях, оттиктере был на переработка лана, удобрение было. Он был на тут только. Вот эти, манна, я бы стака, Павловская, я бы морога, джутара, эти удобрения, на сахата. Ну, примерно технология там. Ну. Симбирде. Симбирде. А то, что узкий холубур гралан курдаха, то все на блигин бу убагас бах, блигин канна барари вонна, эти кетах джелеахтери хадда контролу гутеги. Кетах джелеахтери, антон, эти кинер, это венде, тохтар на строительные нормаларына, но на правила на тут тохтахтар, это тут, антон, стройнадзор, курёх, так. Он тебе его дал чисто эти бегу ханна того здору на ходях ту ханна гнал здорон кробит. Это, конечно, куранах бегу, это твердые коммунальные отходы идет, такого идет блинаторы, он это жидкие бытовые отходы же было. Оно. Эти бу бирине белимни хиджамын бигар хупутыгар алан курдым, бу жугуске коракка фекальный массаны соппара краны сапака энны хиджан бу онлук барыты бихе хабилетен битедин. Онлук түгендер хим бит түхабилетенлери, онна обсенендик түгенге холубра эпека тардылалар да. Тардылалар холубра баларын спасательдар энна неген устубуттар это видео. Фекалка краны арьяман усатаған егер. Номерын имбаратын шөйдікті әр біттер әті. Бе ол видеоны бер біттер, бе ол видеоны
тут там мы хопара опять несколько там до опыт. Ну, случай дербал, да, мы кардиогенами, где кускал лохта автору, сахарин да лохта автору, ну, случай бар был, да, на это, бильдерина, я как раз был. Инспектор дерега, мера лохта. Вот так, когда он массаж того барарди, он на холоре ходил, ходил, ходил. Водоотводящая система аварии, не было на основном управляющая компания, услуга поставщик торгар, услуга поставщика, где я водоканал был, водоканал был, конечно. Сохотах было на Эльбах, Бруддах, Дехаев, где-то Каста суд было тура, нербили тугу Серга фекальную вону так путтар, точнее канализационный день было вону так путтаргар, киндер Я был аспектом суда, а там бурдак был докторы. Я Технологиялар балдар, в принципе, эти технологиялар балдарына фермалар тоқтырын, асхоттырын, растырға тұттылы бұттыра. В принципе, кендер әметінне тұттылы оқтырын, әп олғын амман ферма гена қойу оғыз болы. Насыщынды деқа, там балдарына бытовой болдарына ұтал бәқ. Бастаки ко мне, бия честное сооружение, вот, где пускай точно утыгар, а там не лябят, а. Сэр Данил Петрович Махтанов, ну, тут эти дни хелек джоны бейлера турунан инник тэхэбара джоу станциларын устухтырын хэппладит чадуур. Махтанов, келенна джитабыккар, он от тюлягар сети хелерей, магарабу. Махтанов. Михаил Чепатиси, Данил Петрович, апетен курдук бары норманы тутухан, септик турурар ордук, толру хатчылылах джелерон остан, лорар велдар тустарынан, мен бері делағым Алексей Симонов, кәлір түйемақ бетегер кәпсе ауының бейін кетірі белгі болу.